Hello, don marli atum, nanglitum ke kadokave ta mesen lang ma? Neli ke non alom ke singjam lok amatsi video ta bonai longledetlo. Lasi nanglitum kadokave aphanta, nanglitum la neli video kelang atum an aphanta mesen lang pusi akhalo. Lapen peningve nelitum ahem kopisi ketunji ma, nanglitum lang-iktha. Lapu neningso atum la banghini ta neningso lo. Mane ne hem asor ahan kapakleng atum angsi lo. Pini netum ahem vang-et. Lasi jangphong ahansi ketunji pusi non karet diloklo. Lang-iktha. Netum hem abokak. Lake ninipe lo. এইটো কি চব্জি? এটা জিঅ হয়, এটারে চামৰৈ টেঙা। চামৰৈ? চামৰৈ টেঙা। চামৰৈ? চামৰৈ টক। চামৰৈ টক। কি কি দিব লাগে? এটা তো একটু জিঅ করে বয়েল করিয়া, এরপরে ওটা বয়েল করিয়া এলে একটা ডালি একটা জিওর মাঝে থালার মধ্যে রাখবা, এটা ঠান্ডা ইয়া আইলে ওটা ভালা করে চিপিয়া, ওগুর জিও লইলা। কোনো করিয়া রস রস লইয়া তার কোনো জিও দিব। এরপরে ও তো ওটা একটু জিও করবা, তেল দিবা, তেল দিয়া পাঁচফোড়ন দিবা, দিয়া একটু হলুদ দিবা, নিমখ দিবা, দিয়া জাল? ও তো জাল দিবা। একটু হলুদ হলুদ দিয়ে জাল দিয়া একটু ঘন ঘন হইলে মাছ যদি ছোট মাছ থাকে আরো ভালো হয়, ছোট মাছ হচ্ছে। আরো তো লঙ্কা উঙ্কা বাজার দিলে হইলে। খালি পাঁচফোড়ন দিব লাগিব না? হ্যাঁ, খালি পাঁচফোড়ন আর হলুদ দিবা। আর ও তো একটু ছোট মাছ যদি থাকে, ছোট মাছ হোক আর বড় মাছ, ছোট মাছ আর কি বেশ ভালো হয়। তো দিয়া যদি ইয়ে করে, তো ডালির সঙ্গে খাইতে খুব ভালো আর কি। কি নাম? চামরৈ টক। চামরৈ। চামরৈ। চামরৈ টক। বাবু। দেখো, দেখো। ওই, ওই, ওই। আও। Tata. Tata. Tata deu, tata. Lapen lapu abangke netum ahem han abiri lo, langtha, han tharbo kedingso ta kali. Achili aphansi bipo, lapen lapu abangke thoithe. Atum keng. Netum abiri lo. Chainong chet. Pini abangke hedi, netum ahem neningso atum anta vang-et amatsi, netum alangteng along mane ok ketur atum aphan kehang. Lasi ok longji ne longle ne nanglitum nanglang-un bom un dei. Boro mas non ok ketur bomlo. Tur bomlo, tur bomlo, nanglitum nanglangdun-iktha. Longji ne longle ne. Jo langtha donmarli atum longchitlo. Lapen jonni do akethe kethe popo hedi. La mo linlo mane lin nerkeplo pu. Camera alongsi bihek nangnaklo thepik anlo, okay. Ejon abangke lo thuphlot bihek lang amat. Non latumsi ingthan tekangpo. Ingthan tekangpo, alangtum ta ponpo, netum det ke chu-et un-e, a-ok thepik amatsi. Ako a-ok the-ong pulote a-ok ta chome-edet. খালি মাথা। আর মাছ মারে রোবো। সবচেয়ে মজা ওই যে হইলা আমি বিরান করে দিয়া, ওই লেঙ্গুড়া খালি বিরান করে খাই। পরে আহিবা। Ati ta elin sose langtha, ati dopik an. A-ok thepiklo mati di. A-ok ta ne phak ok ason, labang ke asomar lo. Tata. Babu. Babu, tata. Lapen donmarli atum, nanglitum kopi-iklo la chini-ik ma? Lake themuki, mane nelitum ahem do, nelipei atum ahem. Kejor ta ador dopik. Nelitum hahin ke, nelipei atum ahem ke kevei si kecho. Lapen non dak neli penan atum ahem ke, mane akevei ta cho sitame akreng di. Non abang ke aning avelo, lasi nelitum kopipi si ketunji ma. Nanglitum nanglang-un bomnon, monirlo a-ok, lahai kosonsi ketunji ma, nanglang-un bomtha. Tangte pangcheng pon lonang, labang ke ati lo. Ati ta netum mane achitim lo kechethak, mane dak ne lokhei atum akorte do-o amatsi, a-ok ati ajat pine lahai ta kadokave aphan ta thondamlo. To tangte nanglang-un bomtha dei donmarli atum. Lapen nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulote subscribe vek tha, share ik tha. Nanglitum aphan nangkachiningri lahelo, neli ta mo arnisi. তোমার চোখ লাগি গেছে, মাছ পড়ে গেছে। তুমি কয় বাপ রে। এইটো মাছৰ মাথা। এইটো মাছৰ মাথা। Labang ke ok ati sang aduk, sang minsi koi mesen pinepo. Ati pen tharmit, ingti, birik, hanso lahai pangvoi si son he, him kedang ason dangpo. Nanglitum kadokave ta cholongpo mene. দাও, হলদি দাও। ওই যে আর কিচ্ছু না। আর এটা আদা রসুন দিন না, আদা রসুন দিলে স্বাদ হয় না। ডিম যত সিম্পল থাকে তত স্বাদ। দেও না, তেলের কড়াই। Lasi pini a-video abangke la-anchotlo, nanglitum subscribe iktha.